Siyayibona i-ANC bafowethu ngendlela ekhikha ngayo. Into zininzi ziyenzeka. Siyabonga kakhulu ukusherisha live, okay? Siyabona into ukuthi ziyenzeka. Siyabona into ziyenzeka kwi-ANC. Yanibhidisa ufundi yazi. Uthi kodwa andikaze ndambona nje. Ithi ndikubonise fundi umfazi wami ulena. But ifamily andidle ngokuyibonisa kakhulu. Let me turn the camera. Dankia ulele fundi le. Kuye lo nkosikazi. I-room ka Simba le fundi. Ndiserumini yabantwana ke la. Ndiserumini yabantwana.